The Chin Post in nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Thonghnih 24 tangkhawng ni hra i kan rak chim dingmi thawngpang tlangtar cheukhat hna cu. CDF Thantlang tawlrelmi zung lenkai tikah kutput i ken lo dingin thawngthanhnak an tuah. Mizoram ah a zaammi sac ralkap 104 cu Lengpui Airport ah sac vanlawng nih nizan January ni 9 ah a lak ṭhan hna. Leshio Muse le Pin U Lun um tualchungmi le sac ralkap chungkhar cheukhat an zaam cang. Thawngchimnak kan thok cang lai ma rat farm bawl ka si. CDF Thantlang Council tawlrelnak chungah a ummi zung le hmunhma pawl lenkai tikah kutput zeihmanh i ken lo dingin CDF Thantlang nih nizan January ni 9 ah thawngthanhnak cathanh an chuah. Atu lio caan hi kan ram le kan miphun sersiam lio caan a si bantukin kan miphun le khuatlang ah ziknawh ei hmuar doh in dinfelnak a len khawh nakhnga kan i zuam a herh tuk lio caan zong a si tiah cathanh ah an langhter. Cucaah CDF Thantlang Council nih a tawlrelmi zung le hmunhma pawl ah biaceih liomi kong, pumpak, chungkhar le khuatlang ca bawmhhalnak tibantuk kong pawl he pehtlai in va lenkai tikah kutput nan i ken hrimhrim lai lo, kutput nan i ken zongah cohlan nan si lai lo tiah an langhter. Chinram Matupi khuapi um tualchungmi pakhat cu nizan January ni 9 chun ah Matupi Palewa lam cung i vawlei tang hmanhmi bomb aa lamh sual ruangah a hliamhma fak ngai a pu tiah theih a si. Hliam a tuarmi pa hi ticawngtu a si i dinti an lakmi a rawh le rawh lo va zoh dingin a kal lioah bomb cu i lamh sual in a ke pahnih ah hliamhma fak ngai a pu tiah tualchungmi pakhat nih Matupi Times ah a chim. Sac ralkap 304 Battalion he naihniam in a ummi Matupi Palewa lam ah Matupi khuami nuva hna zong dum an kal lioah bomb an rak i lamh sual bal cang. Nuva hna bomb an i lamh sualnak hmun le tipetu pa bomb aa lamh sualnak hmun hi aa naih ngai tiah an chim. India ram Mizoram ramkulh ah Myanmar rammi pathum cu rithaisii he January ni riat ah nawlngeitu nih an tlaih hna. Excise and Narcotics Department, Custom Prevention Force Champhai le Land Custom Station Zokhawthar hna i bawm in Myanmar rammi pathum cu January ni riat zan suimilam 6 le cheu hrawng ah Zokhawthar lampi ah an tlaih hna. Tlaih a tongmi hna hi Kutu kum 31, Lalhruai Tluanga kum 31 le Zachin Muai kum 21 hna an si. Heroin gram 576.36 he an tlaih hna. Nawlngeitu nih rithaisii upadi in Champhai biaceih zung ah taza an cuai hna. Tlaih a tongmi hna hi rithaisii dohnak phung ningin dantat an si ahcun a tlawm bik kum 10 in kum 20 tiang thongthlak khawh a si i India tangka 10,000 in 20,000 tiang liamter khawh an si. AA nih Chinram Palewa peng um Sinlewa sac ralkap sakhan an lak lioah India ram chung i a rak zaammi sac ralkap 104 cu nizan January ni 9 zanlei ah sac vanlawng nih a va don hna i Mizoram khualipi Aizawl khuapi pawng Lengpui vanlawng bual in Myanmar lei ah suanpi an si. Sac ralkap 200 deng nih umhmun an khuarnak Sinlewa sakhan cu AA le MDF nih January ni 2 ah an rak lak i cu sakhan in sac ralkap pawl cu Mizoram ah an rak zaam. Nizan January ni 9 i India in Myanmar lei a kalpimi sac ralkap 104 zong hi January ni 9 lioah AA le MDF nih Sinlewa sakhan an rak lak lioah India ram lei i a zaammi an si. AA le MDF nih a zaammi ralkap pawl cu an rak dawi hna i January ni 5 zanlei suimilam 5 hrawng ah kaphnih in kahdohnak a chuak. Cu kahdohnak ah cun sac ralkap paruk hrawng an rak thi i ralkap 10 hrawng an rak tlaih chap hna. India Myanmar ramri um sac ralkap point 377 sakhan cu a luancia 2023 December 29 ah AA nih an rak lak i sac ralkap 151 cu Mizoram ah an rak zaam. India ramleng minister le sac kuttang ramleng minister hna hnatlaknak in a zaammi sac ralkap pawl cu January ni 2 ah khan Aizawl, Lengpui vanlawng bual ah sac ralkap nih a rak lak cang hna. Yakhain ralkap AA nih Palewa hmunram chung cu sac ralkap an um lonak hmun ah kan chuah lai tiah an chim bantukin Palewa khuapi le a kiangkap um ralkap sakhan tlawmpal a tang rihmi cu an kah ṭhan i khuapi pawng sakhan pakhat an lak chap pinah hriamnam tam ngai an lak khawh tiah theih a si. Palewa khuapi pawng Sakakha 19 kuttang ke ralkap Khamaya 309 sakhan cu AA nih a luancia January ni ruk ah an rak kah i an lak. Cu sakhan kahdohnak ahcun sac ralkap a thimi an tam i an hmanmi hriamngan tel in hriamnam dang tam ngai AA nih an lak khawh. Nizan January ni 9 zongah Palewa khuapi pawngah Yakhan ralkap AA le sac ralkap kar kahdohnak a fak i sac lei nih hriamngan le raltuknak vanlawng jet fighter an hman tiah theih a si. Cu pinah Palewa le Chohchaw ramri um Miwa Biuha ralkap sakhan cu AA nih an kah ṭhan i kaphnih kar fak ngai in kahdohnak a chuah ruangah sac lei nih jet fighter in bomb an thlak tiah theih a si. Nihin January ni ruk zingah Nihin January ni hra zingah Mandalay khuapi Chianmetasi peng ah inn pakhat a kaang i tualchung mi pumtlamtling lo tarpa pakhat a nunnak a liam tiah mi bawmchantu phu hna nih an chim. Nihin January ni hra zing suimilam pakhat hrawngah Chianmetasi peng Myutit 5 sang chung 111 lam le 112 lamkar 68 lampi cung tlakrawh inn cu a kaang i tualchung mi pumtlamtling lo Tetci Pain kum 70 le kum 7 cu chanh manh loin a nunnak a liam. Meithat phu nih an thanh ning ah minute 40 chung hrawng mei a kaang i a kanghnak a ruang belte fehter khawh a si rih lo. Sac ralkap nih hramhram nawlngeihnak an lak 2021 thawk in 2023 December ni 31 tiangah vanlawng in voi 583 kahdohnak an tuah ruangah tualchung mi 897 nunnak a liam tiah NUG Ministry of Defense nih an thanh. Sagaing ramṭhen Tamu pengkomh Tamu peng Khampat khuapi pawng Kanan khua ah sac ralkap nih raltuknak vanlawng hmangin bomb an thlaknak kong he pehtlai in NUG nih nizan January ni 9 caan lei ah cathanh an chuah i an cathanh ah an langhter chih. Sac ralkap vanlawng kahdohnak ruangah biaknak he aa pehtlaimi inn 70 le inn ruk le sianginn 52 an rawk dih i kum 18 tang ngakchia 627 le nunau 1017 cu sac ralkap nih hramhram in an thah hna tiah NUG nih an langhter. ASEAN nih hnatlaknak an tuahmi zulhphung panga le UN Security Council Resolution 2669 phung cu zul duh loin kumtling lo ngakchia cungah sac ralkap nih thahnawnnak an tuah i sualnak ngei lo tualchung mi an thah hna tiah NUG nih an langhter. Hmunram humhimnak le mizapi humhimnak kongah sac ralkap zong i zuam deuh kan hau tiah sac chimnak nawlngei Major General Zaw Min Chun nih nizan January ni 9 ah a chim. Sac chimnak nawlngeitu Zaw Min Chun nih cun Shan ramkulh chaklei dirhmun a chim i mizapi le hmunram cu sac ralkap nih atu nakin humhimnak lak an i timhnak kong a chim. Humhimnak lak kongah a biapi bikmi cu mizapi an si tiah sac chimnak nawlngeitu nih cun a chim chap. Sac ralkap pawl cu 2023 October thla thawk in sakhan le khuapi tam ngai an sungh pinah battalion a ningpi le ralkap a bubu in hriamnam an chiah i pumpak in aa apmi zong an tam ngai ruangah ralkap an zor chin lengmang. Sac ralkap an zor chin lengmang ruangah 2023 December ni thum ni ah ralkap hlun le a zammi ralkap pawl cu rian khin an si ṭhan lai tiin sac nih an thanh i December ni sarih ah a zammi ralkap thongtla cheukhat cu an luatter hna i an ralkap an luatter hna i ralkap ah an luhter ṭhan colh hna tiah theih a si. PDF chungtel pahnih fak ngaiin kut a thlatu Mehpengkom Battalion 1 Second Commander cu NUG Ministry of Defense nih chekhlatnak an tuah tiah ṭuanvo ngeitu nih an chim. Kutthlaknak hmun ah a um vemi PDF chungtel a tam deuh cu biahalnak an ngeih cang hna i zeitindah biakhiahnak an tuah lai timi belte hngalh a si rih lo tiah Mehpengkom Battalion 1 in ṭuanvo ngei pakhat nih media ah a chim. Mehpengkom Battalion 1 in Second Commander Tiger nih cun PDF chungtel Yong Ni cu a hrocer hnu ah meithal in a lu ah a tuk i a lu cu a kuai tiah an chim. Cu pinah a rak tlangtlatu PDF chungtel Samuel Aung zong a hmai ah a bengh ve tiah cuka pawngkam ummi nih cun an chim. Kutthlak a tongmi PDF chungtel pahnih nih Second Commander cu dantatnak pek dingin Battalion 1 Taningtari ramṭhen headquarters sinin NUG Ministry of Defense ah nawlnak an tuah. Atu tiang ri ahcun MOD nih Second Commander cungah zei bantuk dantatnak hmanh an tuah rih lo nain dantatnak pek ding hrimhrim a si tiah meh ṭuanvo ngei pakhat nih a chim. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in Taningtari ramṭhen Lawnglung peng PDF hruaitu pahnih zong dalan min bunh in mithah nawnnak kong he pehtlai in NUG Ministry of Defense nih chekhlatnak an tuah hna hnuah an pahnih in an rian in an dinhter hna tiah theih a si. Sian ramkulh chaklei ah hriamtlai ṭangṭi phu unau thum nih khuapi lak rih ding a um kong thanhnak an tuah hnu in Leshio, Muse le Pin Ulun khuapi cu tlangcung hriamtlai le PDF nih an kah lai timi thawngpang a thang i sac ralkap chungkhar hna le khuapi ummi tualchung mi hna cu an zaam tiah theih a si. Cu pinah Mandalay ramṭhen Mukoh peng pawng zongah sac ralkap le tlangcung hriamtlai pawl cu January ni kua an i kap tiah tualchung mi nih an chim. Operation 1027 aa thawk ni in ni 75 a rauh tiangah nikhat hmanh dinh loin sac ralkap fak ngai an kah hna i Operation 1027 hi Myanmar rammi dihlak nih dohmi hramhram uknak a hrambongh khawhnak ding caah bawmchantu a si tiah an zumhnak kong cu chaklei ṭangṭi phu thum nih an langhter. Atu kar hrawng hi kahdohnak a chuahnak hmunram nakin tualchung mi an tlonlennak hmun le khuate ah sac ralkap nih vanlawng le hriamngan in kahdohnak an tuahmi a tam deuh ti zong an langhter. Tutan kan thawng chimnak cungah vial hin kan donghter rih lai. Nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Kan YouTube channel The Chin Post TV channel hi subscribe kan tuahpiak rih cio dingin kan in sawm hna.